YTF ni president, ani nije to block president, ani sakang ya, ya, Show your reward office. Mani male High Court o si omo already hearing the two bench ni Chief Justice Indrajit Mahanty bai Justice S G Chattopadhyay bench o on 13 July already because of the writ petition by our party, chini party ni 587 village on 7 March 2021 already paikha. Bo se tabuk jora khaijak. Khaiyani bagwi abo High Court se order rwkha 13 July o. By 26 of October and 28 of November o khe full process paiyani. But just because of the Bru, borok ni bagwi khaimaya hinwi sao. Tabuk Bru jora ni, tabuk jora 15 October jora borok khaimani only 6052 voter si ka. 21,700 something voter tongmani. That means the process is delayed. Yang hai khe to wngya. Vote wngnani to chwng 21,703 voter no karwani je omo hai khe prokriya cholai tongkha tei 4 mas lai thangkha, tei borok 2 bosor se nang thangnai kha, chini prokriya ni. Omo hai khe phaiwi India ni bagwi chwng naio, all Tripura Motha naimani khe, all Tripura o 587 village no phano tabuk election khainani. Immediately. Village committee no phano khaiwi, borok no, borok cluster o se tongo khe ba, one member, two member, three member, jero include khai khe thaka. Ino kiri bai. Ganapati, Kendriya Sutrapati de. Going to happen. Wngya khe chini next step. Kesa bhoyanok. আচ্ছা, ঠিক আছে। Borok ni mote to khailiya, borok to direct January. Swkang se plan ta, plan ma thik si ba. Omo to ya, omo to thung bai bai general to thung kable. Uponirbason wngkha, Lok Sabha wngkha, Panchayat vote wngkha, tei sudu chini kaisa dekhai. Corona somoi si, tak to corona to kwrwi. Abo to corona somoio si by-poll to wngkha. Bujiya kable. Khe yang chini omo side o to hai to kok ya. Direct chini sangbidhanik odhikar seimani nukha amo bai hai. Jang tongmani kok ya de. Chini jila DC rogo je tongmani samung tanglaimani ya, bono protidini hai rok borok hai, borokni sorkar tongwi borok hai jodi monitoring ari omo rokni convener rokni chongwi rok borok chwng manwi nangya kasui ta. Village committee means ADC ni bisingo. Bo si biyangni convener rokni chongwi borok chwng manwi manya ta hai. Bai khe chwng tabuk khe chwng manwi manya. Age to do susto khe tonglaimani chwng joto sombhob we have just fully chwng tongnai, observe khainai. Tabuk hwnkhe election khaiya, hwnkhe chwng bo manwi manliya. Bahai khe convener ni soi bai aro chole ADC village o. Chwng monitoring committee ni chong rok no just maniya. Hwnkhe chwng tabuk borokni convener no maniya chini. Abo khe bahai khe development khainai borok public representative ni, party ni representative bai tongya. Chalo, chole bai ma khaisini. Hwnkhe ta bahai sanai sir, sir, sir. Chwng to je mani khai khai si. Sojjo khai nile. Sojjo khai khai si. Omoni yagulo hwnkhe to chwng kaisa kaisa alka step nai si. Hwnkhe chwng tabukni situation no tongma tongma khai tongma khe chanai hai si. Chwng to manwi manliya hai si, ta convener tei tongma tongma tei chwng manwi liya hai si. Block to chini ADC under o, chwng ADC ni bisingtwi chaloknai. ADC ni je muchungtwi chwng chesta khainai staff tei. 16 village committee thung ni ADC ni under. ADC o to ma cholinai. Ta tarpor ni je delay khai tongnani, ta je muchungmani pa chwng tei soi. Full, full stop wngkha. Alare aram tongnai si. Jehetu election ni ya, elected member kwrwi o jaga o biyani rang se phaiya, khe ta khainai ba, bono khai sri sri tongnai si. Jotodin election khaiya sa. Election khaidi, bini borok lainai, jebhabe prosason cholainai, bo se bini kok khe. Ta hai khe bilang ni tongkhe chwng tiya je, bondo khe tongnai si. Kono protibiyas chwng khwna rwnai tabuk sai nai. Tei booth si jekhane baire rijak, booth porjonto mani. Booth bo wngya ble. Sir, jonogonni thani chwng khwna sanai sir, sir. Main problem election process e delay. Abo to ani SDR ni baire o. SDR ni baire tei mo ayang koni kisa sa kono advice rwkha hai sir. Chwng to borok kwbangma achukjak, jehetu BDO sir ni kok khwnamani bagwi se abo thok thokma ta. Komse kom kisa advice rwkha hai sir. Jahate chwng thang khe kok sai. Belai khe hambai, chwng tini chini Killa Bagma Tipra Mothani wngwi, Killa chini Killa RD block o khailaijak. Khailaimani omono chwng tini kaisa sara Tripura, tini jotono chini Tipra Mothani wngwi je chini ADC village tongmani, 587 ta chini borok bisingo je ADC village tongmani, bo delay wngwi tongkha, twmani delay wngkha, bono chwng boni bagwino BDO sahab bai chwng chini memorandum phai rowi bono malai phaikha. O malaima jogo loge bo ani loge tongo chini central ni sir Jyoti sir, tei bo chini joint chairman Gomati ni zonal ni Subudh sir, tei bo chini Noresh sir, YTF ni block president, tei bo chini madam, TWF ni block president Asha Jamatia. Bo hai khe miliwi chwng paanch jona tini chini BDO sahab bai malaikha. BDO sahab respond kaham rokha, karon bo chini je copy romano bo daitino pathoknai immediate kuchuk level o salainai sakha. Salaimani bisingtwi chwng BDO sir no sakha. Naidi chini prai 1 bosor ni upor lai thangkha, Somotol o pura, Somotol o pura borokni ponchayat vote paikha, pourosabha paikha, nogor ponchayat paikha, by-poll wngkha, uponirbachon pura paithangkha, corona somoi, kothin somoi phiya chini borok bisingo je ADC village 587 ta tongmani, somoi jora lai thangkha, tak porjonto tani wngliya. Wngmani wngmani thik no, bono kisu takni jara sasono tongnai BJP, IPFT jara tongnai borok chokranto khaiwi village committee vote khaiya wngmani bagwi chokranto cholai tongo. Haini bagwi chwng tini deputation roni baddo wngkha. Chwng omono no chwng chini BDO no sai kabokha, jodi omo hai election no delay khai khaiyani chesta khaiya hwnkhe chwng bwskango, tabok chwng kwchang kwchang khe thangkha, chwng tinini sini kheno chini oino rokom party ni activities wngnai, chwng bo yakai rwya, nangna khe o block killa, RD block no sano chwng tala rwui jotokhon chini village committee vote wngya sak chwng oro jaga no tala rwui kebo no harwani sujug rwya, karon gonotontro o jotoni odhikar tongo, o odhikar no borok je hostokkhep khaiye naimano chwng maniya, hai hwnwi no chwng tini oro deputation rwlai phaimani BDO bai, BDO sab kaham no respond rwkha. Hai hwnwi sara Tripura o chwng aswkno sanai, chwng tabuk sisawani jora. Chini borok bisingni buini yang khai thangkha, chini borok bisingo tani wngya, chini development kwchai tongkha, rang phaimani sothik bai hisab khaijakliya, samung tangjakliya, haini bagwino immediate khaiya nang thung, khaiya khe chini choba cholenai laha, chwngbo oro jaga koino kubun jara party khainai borokno haroliya, chini block omono tala rwui jotokhon BDO omo village committee vote wngya sak chwng khulok rwliya. Omo hai kheno chwng chini BDO no sakha, BDO chini kok no khwnaui kaham kheno khwnakha, i kuchuk level o salainai hi bo chwngno asas rwkha, aswk jorano haino jotono hambai.